Nĩsyaũngama mwendonĩ wa saa 1:30 kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, ũla nĩ mũthenyanĩ wa wakelĩ wa matukũ 6 ma mwei wa kelĩ. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa? Karibu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Masi wa Kitaka, na ũla ũkũnengelea maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũtongoi wa Azimio Raila Odinga ayasya silikalĩ yĩna ngũĩ nthĩnĩ wa kwĩka ũkunĩkĩli wa mwaki wa Embakasi ũla ũnatiie andũ thanthatũ mate na thayũ. Mũyumbe wa Kilome Nzambia kwenda mũvĩa wa kĩnandũ wathũkĩe ilovia sya NGCDF amanyĩw'a maeke kũnyamaaw'a nĩ basari. Ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti kũkũsĩĩa walany'o wa kũnyaĩĩkya lĩu masukulunĩ ma ECDE kauntinĩ ya Masaku. Na ataalamu kũsomethya alimũ, maovisa ma yela na atavany'a ĩũlũ wa ũkũno wa kaũ wa kĩmĩvaĩ kũya kauntinĩ ya Kitui. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ, tũkwatĩanĩe kwĩsĩla mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, kana ũtũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla laininĩ witũ ũla nĩ 23915. Tũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo maitũ. Twĩambĩe maũvoo maitũ na maũvoo makonetye mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kũema kwosea matambya ma kĩmĩao ene kambuni wa gas ũla ũnalivũkie kũya ngalĩkonĩ sya Embakasi na watia andũ thanthatũ mate na thayũ. Raila aineenea ngalĩkonĩ ĩsu ĩvindanĩ yĩla wathokea ene nthĩ ala manavikie kwĩthĩwa maikũnĩka, nĩwaweta kana nĩmekwĩthĩwa maiendeea kũũngama namo na ayenda silikalĩ yose matambya ma kĩmĩao nĩ kana kũĩkĩĩthya kĩla Mũkenya nĩ mũsunge. Tũisonga na mbee, ĩsu ĩ livoti twĩthĩwa tũiũnengelelya vo na yendee kwĩthĩwa ĩyũmbanw'a nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, twĩkunĩkĩla maũvoo makonetye mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kilome Thedius Zambia. Nĩwaweta kana kũvikĩĩa oyuyu mainengetwe ilovia sya NGCDF mbeanu, aiweta kana silikalĩ ungu wa mũvĩa wa kĩnandũ nĩyaĩlĩte kwĩthĩwa ĩyathũkya ilovia syonthe sya NGCDF nĩ kana kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a ala meteelete basarĩ nĩmatetheka. Aineena Zambia nĩwaelesya kana amanyĩw'a aingĩ maendee kwĩthĩwa mainyamaa nĩkwĩthĩwa mayakwata ilovia sya basarĩ ila meteelete sivikĩe kwĩthĩwa siimakwata mbau maũndũnĩ makonetye kĩsomo. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Ken Mũlinge. Wa silikalĩ yitũ nũndũ wa kĩsomo. Aineenea mũsyĩnĩ wa Malili ũla wĩ kauntinĩ ya Makueni kavindanĩ kala watwaĩsya ndambũka ya kũaa ilovia sya basarĩ kwa amwe ma masukulu kĩlio mbungenĩ kĩĩ kya Kilome, Thaddeus Nzambia nĩwaumbũla ta ambunge nĩmaendee kũnyamaa nũndũ wa kũselewa kwa ilovia sya kĩnandũ kya CDF ila ĩvindanĩ ta yĩĩ syĩthĩawa syaminie kũnenganwa nĩ silikalĩ ya katĩ nĩ kana kũtetheesya kũkwata mbau kĩsomo kya amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩ ũkwati wa nthĩ tamu yambĩĩsya kwĩsĩla kũnenganwa kwa bursaries. Nauliza serikali, na narudia tena, na si serikali iachilie hizo pesa kabla ya hii wiki kuisha, ndio tuweze kupeleka watoto wetu kwa shule. Kĩla mwaka wa mbesa, kĩla kĩlio mbunge kĩkwataa vakuvĩ milioni 150 kũũngamĩa maũndũ ma kĩsomo, kũũngamĩa kwaĩlwa kwa maũlany'o kĩvathũkany'o mũno ma ũkui na ũseseei. Ĩndĩ mbee wa myei mũonza ĩtina wa mwaka wa oyu wa mbesa kwambĩĩsya, Nzambia aumbũla makwatĩte milioni 30 syo syoka. Ilovia ila ũkũweta iyĩsa kũmatetheesya kũũngamĩa kĩsomo kya amanyĩw'a ma ũkwati wa nthĩ ala asyai moo maendee kũvinyĩĩwa nĩ ngalama ya mĩkalĩle. Kufikia saa hii, tumepata tu 30 million only for the bursaries in every constituency. Term imeanza, na saa hii, kama mimi mjumbe wa Kilome, niko na deficit ya 40 million ya bursaries. Kuna watoto ile tunaita 100% transition. Wakati nimeenda, nimezunguka eneo la bunge la Kilome, nimepata zaidi ya watoto 200 yenye hawajaweza kuingia form 1. Na kwa jukumu yangu nimepambana kidogo na area MCA, tunawanunulia school uniform, tunawapeleka kwa shule. Nzambia enda silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩnandũ ũtongoew'e nĩ Professor Njuguna Ndung'u kwathũkĩa mũkondo wa kelĩ wa ilovia ila nĩ milioni 40 nĩ kana kya mbee kwamba kũĩvĩa amanyĩw'a fees masukulunĩ kũmasiĩĩa kwĩnũkwa kĩla ĩvinda, Kĩenda kĩkwatanywa na ĩtambya ya silikalĩ kwongela kĩmanza kĩla kĩla mũmanyĩw'a waĩle kũkwata kya capitation, nĩ kana kũendany'a na kũendeea kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle vaa nthĩ ya Kenya. Gharama ya maisha imeenda juu sana. Bei ya chakula imeenda juu sana. Bei ya kila kitu imeenda juu sana. Kwa hivyo nauliza serikali, wakati wanatoa ile pesa ya capitation, kwa sababu ime stagnate at a fixed, ime stagnate at a certain pricing, wapandishe hiyo pesa ya capitation, kwa sababu walimu pia wanahangaika sana. Bei ya chakula, bei ya kila kitu imepanda juu. The teachers have not been employed, all of them. We urge the government to reduce the burden to the principals. Waajiri walimu, ndio pesa ile inatumika kulipa walimu wa BOM iweze kumalizika. Kwa hivyo, serikali, hiyo maneno yote mkiifanya, wazazi wote wa Kenya watafurahia. Mũtongoi TV kuma Kĩlome kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ mũvee mwana mũndũ ĩ Ken Mũlinge kuma kaũntĩnĩ ya Makueni. Twĩsonga na mbee tũikunĩkĩla maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ. Nake ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwakũsĩĩa walanĩo wa kũnyaĩĩkya lĩu kwa sukulu syonthe sya ECDE ila syĩ wodinĩ syonthe syĩ 40 kaũntĩnĩ ya Masakũ. Ngavana ndaneenaa nĩwaelesya kana nũkũendeea kũtwaĩĩsya mawalanĩo me kĩvathũkany'o ma kũtw'ĩka maũndũ makonetye kĩsomo kaũntĩnĩ ya Masakũ, ta kũnengane syeki sya bursary, kũnengane ĩia kwa syana sya ECDE, na kũtwaĩĩsya mawalanĩo kĩvathũkany'o nĩ kana kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a nĩmatetheka. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe mwandĩki wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ, Dan Mwongela. Three. Hiyo ndo wapi makofi? Twende. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ ndanena vaa nza wa ovisi wa White House ũla wĩ Iwinĩ wa Mĩw'anĩ, ĩvindanĩ ĩla wakũsĩĩwa walanĩo wa kũnyaĩĩkya lĩu ũsu kwa masukulu ma ECDE kaũntĩnĩ ĩno ya Masakũ, nĩwatũla mũtĩ nthũ syake sya kĩũteti ila siendee na kũvũa mawalanĩo ma maendeeo silikalĩnĩ ĩno, ndaelesya kana ndesa kũnoa nĩ kũmũthũkũma mwene nthĩ na ndesa kwĩthukĩĩsya mawasya asu. Tumeleta chakula, na hiyo tulianza last term. Hii tumeleta tena na tutaendelea kuleta kila term, watoto wetu waweze kupata chakula. At least kama there is protein, tumeweka protein hapo na starch, na kuna maziwa. Tukipatia watoto hiyo kwa shule, na wao wakirudi nyumbani, kina mama wahakikishe kuna cabbage, kuna spinach, waongezee hapo jioni watoto wakule. By the time mtoto anaenda kulala, amekula balanced diet. Na hii ndio nimeamua mimi kama mama nihakikishe hiyo imefanywa. Ĩngĩ, ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaelesya kana nũkũendeea na ũtwaĩĩsya walanĩo wa kũnyaĩĩkya syeki sya mbasarĩ nĩ kenda kũendeea na ũtw'ĩka walanĩo wa kĩsomo na kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a onthe kaũntĩnĩ ya Masakũ na ala maumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini nĩmeethĩwa matonya kũvika masukulunĩ. Ile ingine nimefanya kwa sababu ya kuinua masomo ni bursaries. Kila ward, na hizo nina launch Friday na tunaenda kupatiana. Nimepatiana 2.2 million per ward. Hiyo pesa, ile pesa ya chini sana tumepatiana is 3,000. And I think in every ward we have over 500 students. If you multiply that in Machakos County, we will have a great number of our young people going to school. W'o ĩvindanĩ ũu nake mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ Francis Mwangangi ndaneena kyathĩnĩ kĩĩ, nĩwamwenda ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ ndakese kwĩthukĩĩsya o na vanini nthũ isu sya kĩũteti. Ndaelesya kana wendi wasyo nĩ kũtũnga maendeeo na ĩtina na mwene nthĩ wa kaũntĩ ya Masakũ kũũmĩa. Country anywhere in the world, any region anywhere in the world, even in our republic, that wants to transform, that has transformed, has ensured the basics are gotten right. And that's why, Your Excellency, you have chosen to ensure the basic which is the ECD in this county, is very strong, is able to pick and move. And other than the issue we are talking about, 100% transition. Transition here, I refer from the parent to the school. Then from that ECD level, then you continue with your education. I think you have ensured, and that is very strong, Your Excellency. I congratulate you. Daniel Mwongela, Mũtũngũ TV, kuma nza wa mwako wa White House, ũiĩnĩ wa Mĩw'anĩ. Songe na mbee tũkunĩkĩle livoti nini na ũnengeleelya tũyambĩĩa ĩkonetye mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio Raila Odinga eweta silikalĩ yĩna ngũĩ mbingĩ nthĩnĩ wa kwĩka ũkunĩkĩli na kwosea matambya ma kĩmĩao esilĩlw'a onthe nthĩnĩ wa kĩlingisi kya mwaki wa Kĩtai ũla ũnavũthie kana ũnavũthie kambunĩ ũmwe wa mwaki wa kũseũvya gas ngalĩkonĩ ya Embakasi kauntinĩ ya Ilovi na kũaa andũ thanthatũ na kũtia maana ma ene nthĩ na maũũmĩsye mai. Raila na ũla ũvikie kĩsionĩ kĩu mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kũkiakisya ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ eweta masaa 48 nĩmatoetye kwĩkĩa mbĩnĩ na kũtwaa kotinĩ angangany'a ano mwaki ũla ũnalivũkie mũthenyanĩ wa Wakana kyumwanĩ kĩvĩtũku. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe mwandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Ilovi, Benjamin Mwaka. Raila avikĩte kĩsionĩ kĩĩ na kĩla mwaki ũũ ũnavũthie kambunĩ ũũ vamwe na kũnyaĩĩka nyũmbanĩ sya atũi. Wowaa andũ thanthatũ na maana ma ene nthĩ kũtiwa na maũmĩsye mai na mate na mawĩkalo. Eweta silikalĩ nĩkomete wĩanĩ. Ũkunĩkĩli wa kĩlingisi kĩĩ kya Wakana mũvĩtu ũyaĩle etha wamina masaa 48 esilĩlw'a matavikĩtw'e kotinĩ na kũsikatwa mavĩtyo moo. Unaambiwa wanafanya uchunguzi. Hii uchunguzi haitaki ichukue zaidi ya masaa 48. Tayari unajua makosa iko wapi, nani na nani na nani. Mimi nilisikia ati jamaa ati anaenda kwa polisi, ati yeye amesurrender. Jamaa angekuwa ameshikwa kitambo mbeleni huko. Raila na ũla watambũka ĩngĩ masivitalĩnĩ kũisya ene nthĩ ala manaũmĩiw'e kĩlingisinĩ kĩĩ nĩwenda ene nthĩ onthe ala manekalaa kĩsionĩ kĩĩ manengwe nyũmba onthe nĩ silikalĩ nĩ kana kũsyokea maisha moo o ta tene. Vala ĩngĩ wenda silikalĩ yĩũngamĩe ngalama ya ndĩvi sya ũiiti kwa awau ma mwaki ũno. The issue of the medical bills for the victims here is an issue that need to be addressed. We have been told that the county government gave a waiver to in all those institutions that are under the care of the county government. We want the national government to do the same here, to also waive the bills for all the victims who have been brought to this hospital here. Nake ngavana wa kaunti ĩĩ ya Ilovi, Johnson Sakaja, kwa ĩvinda ya mbee avikĩte kĩsionĩ kĩĩ kya mradi nĩ Embakasi kwĩ ũmũnthĩ, nĩwaĩkĩĩthya ekali ma mũsyĩ Ilovi kana esilĩlw'a ma wangangany'a ũũ nĩmeosewa matambya mavyũ ma kĩmĩao, vala waumya mwamũlo viasala syonthe sya gas vaa mũsyĩnĩ Ilovi, na mũno mũno ila syĩ mawĩkalonĩ me vakuvĩ na ene nthĩ mĩtaanĩ kĩvathũkany'o ivingwe. Kama kuna biashara kama hii inaendelea kwako na hujasema, wewe pia utajibu. Kote Nairobi, we know where such operations should be. List imepatikana leo, nazifunga zote ambazo ziko kwa ma street za watu. Zote zinafungwa leo. Sawa sawa? Because life is more important than money. Mwene kĩwanda kĩĩ kya gas na ĩla ĩnalivũkie kyumwa kĩvĩtu, Derek Kimathi, nũneevikisye mbee wa mũvĩa wa ĩsalukũ ĩyo no kana kũsũngĩa makũlyo. Makũlyo manene maendee kumĩla ĩũlũ wa ũndũ kambunĩ ĩĩ ĩnaĩ ũthũkũminĩ kwa myaka kauta ĩte na license ya ũthũkũmi kuma kwa mũvĩa wa kũlũnga sekta ĩĩ silikalĩnĩ. Wewe Gavana Sakaja, wewe ndio unapeana leseni kwa biashara zote Kenya, kuanzia kwa mtu wa smokie mpaka kwa kampuni ya baba ile inatengeneza mitungi. Sasa leo utatuambia watu wako walikuwa wapi, kama sio kila siku kung'ang'ana na watu wa smokie, kung'ang'ana watu ya mayai, kung'ang'ana na watu ya ndizi, kung'ang'ana na wananchi wakipiga starehe yao? Hiyo ndio kazi mlichagua Sakaja kufanya? Hata mimi pamoja na wana Embakasi East tumepeleka mwenye hii kampuni kotini, na tena tukapeleka county kotini, na tena tukapeleka EPRA kotini. Tunataka wa compensate hawa ma victims wote. Kila jamii hapa ipewe ridhaa 500,000 kila jamii. Hiyo ndio itawezesha hao watu kwenda kuanza maisha mapya. 500,000 for each and every family. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũsonga na mbee twĩkunĩkĩla maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa. Ũũngamĩi wa Kenya Maritime Authority nĩwekumĩlwa nĩ ĩvinda yũmũ kũsũngĩa makũlyo ũndũ silingi milioni 500 sya waki wa maovisi manene ma KMA mũsyĩnĩ wa Mombasa syatũmĩkie. Ũũ nĩ ĩtina wa komitii ya mbunge nene ya maũndũ ma ũtandĩthya na mwako ĩtongoew'e nĩ David Kosin kũvika maovisinĩ aa na kũmakũlya makũlyo meũkonia ũndũ ilovia ii syongelekie na silingi milioni 500 vandũ va mũlati ũũ kũtũmĩa silingi bilioni 1.7, na ĩndĩ ũũ ũka ĩtina wa livoti ya mwĩki mũnene wa masavu ma silikalĩ kũkonania kana kũkwĩthĩwa aiweta kana milioni 500 iyĩsĩkĩe ũndũ syatũmĩkie. Livoti yake Angelina Mose. I'm John Karanja, who is presenting the Inspector General. Kwĩanana na livoti ya mwĩki mũnene wa masavu ma silikalĩ mwaka wa ilovia wa 2018, 2019 na mwaka wa 2020 na 2021, waki wa maovisi manene ma Kenya Maritime Authority waĩlĩte ũtũmĩa silingi bilioni 1.7, vala ilovia ii syongelekie kwa kĩmanza kya silingi milioni 500, na kũtuma mũlati ũkua silingi mbee wa bilioni 2, vala yu maũkũlyo meũkũlanw'a vala silingi ii 500,000 syatũmĩkie. This building was designed to cost about 1.7 billion, but eventually it has exceeded 2 billion. So the question is, what justifications do the builders or the contractors have in the variation? And that is why we are here. On behalf of the people of Kenya, of course, we are looking for value for money. Ũũngamĩi ũũ nĩweethĩwa na kĩvalũa kyũmũ ĩtina wa kũemwa nĩ kũsũngĩa mokũlyo meũkonĩa kĩsanga kĩĩ kuma kwĩ komitii ya mbunge nene ya maũndũ ma ũtandĩthya na mwaki. All these variations, no money has been paid and no final agreement of how much money is outstanding has not been reached. So the 500 million we're talking about here, the variations are subject to further discussions between us and the Ministry of Works. So I don't know how we should handle that. I can take the oath on the veracity of this document as it stands, but it is not the final variation that have been agreed between us and, first of all, Ministry of Works that we discuss, and then the client, the contractor. So how do we handle that? Because it so appears as if 500 million has been paid. Kĩkalo kĩĩ nĩkĩlasimĩkie kũũngama kwa ĩvinda ĩtina wa ngalĩko ii syĩ ilĩ kũlea kũkwatĩanĩa, vala ĩtina wa kũsyokethya aũngamĩi ma Kenya Maritime Authority malasimĩka kũkwata Mbivilia nĩ kana maikakengane nthĩnĩ wa mosũngĩo ala makũnenga komitii ĩsu ya mbunge nene. Shall be the truth, the whole truth, nothing but the truth, so help me. Mwene kĩvĩla wa komitii ĩĩ, David Kosing, nĩwaweta kana ũkunĩkĩli ũla makũtwaĩsya nĩ kũĩkĩĩthya kana ilovia sya mwene nthĩ nĩsyatũmĩka kwa nzĩa ila syaĩlĩte. And then we have gone through with KMA from morning. And now we want to see for our eyes, and then tomorrow we look at the documentation between the Auditor General and the KMA responses. And fundamentally, this building caused a variation of more than 500 million. 500 million is a lot of money. And we took a lot of time with KMA to look at those issues. And we were explained some of the issues includes stabilization of the foundation of this building to be able to accommodate the floors that has accommodated. The validity of the advance payment security lapsed on 31st January 2018 and had not been renewed as at 30th June 2019. Further, the management provided a partial advance security of Kenya shillings 11,569,634 issued by a bank on 5th November 2019 and valid up to 2nd February 2020. The balance of Kenya shilling 29,316,281, or 72% of the advance payment, was therefore not secured. Kĩkalo kĩĩ kĩkaendeea mũthenyanĩ wa ũnĩ vala komiti ĩĩ ĩkĩatĩĩa kwa ũliku livoti ya mwĩki wa masavu ma silikalĩ na maũsũngĩo ala manenganwe ũmũnthĩ nĩ ũũngamĩi wa Kenya Maritime Authority kũkany'a kĩsanga kĩĩ. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu yĩthĩwe ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethĩa twĩthĩwa na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna wa ivavaĩ wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ nzeo ũndũ yĩ ndii nzeo, yĩ fiber, yĩ ndii nzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbaa yĩ nzeo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene, na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa itũ ya vilingi wa maũvoo. Tũisonga na mbee nĩ kana kĩkosi kya ataalamu ma maũndũ ma masũanĩa na kĩlĩko kuma kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya University of Nairobi nĩmambĩĩsye ĩseso ya kũvundĩsya maovisa ma yela, atavany'a ma ũvoo mũseo, na alimũ vata wa kũtetheesya ene nthĩ ala makwatĩte ũkũno wa kaũ wa kĩ-mĩvae kauntinĩ ya Kitui kũkwata aki syoo vamwe na nzĩa sya kũmatetheesya kũola kaũ isu mĩsyĩnĩ kwoo. Aineena na andĩki ma maũvoo, Bishop Ezekiel Mwendo nĩwaweta ĩtambya yĩĩ yavikĩwa ĩtina wa kwĩthĩwa aũme aingĩ methĩĩtwe maikwata ũkũno wa kaũ wa kĩ-mĩvae na kũlea kũkwata andũ ma kũmatetea vala makethĩawa maimatetheesya mũno aũme kũkwata aki syoo. Livoti yũmbanĩtw'e nĩ Onesmus Tala. Makundi ma ataalamu kuma imanyĩsyonĩ kauta va nthĩ ya Kenya nĩmambĩĩsye maũvundĩsyo kwĩ maovisa ma ũsesei ma yela, ataalamu ma maũndũ ma ilĩko, alimũ na atavany'a ma ũvoo mũseo, maũvundĩsyo ma kũtetheesya kũnengane ũtethyo kwĩ ene nthĩ ala makwatwa ũkũno wa kaũ wa kĩmĩvaĩ. Ũũ waumbũlwa nĩ mũtavany'a wa ũvoo mũseo Bishop Ezekiel Mwendo vala aweta kana kĩĩ kĩumania kwĩthĩa aũme aingĩ maikwata ũkũno wa kaũ wa kĩmĩvaĩ na kũlea kũkwata ũtethyo, vala makundi aa makwĩthĩa maitetea ala makwata ũkũno ũũ wa kaũ wa kĩmĩvaĩ. Breakfast ĩno twĩneenanasya ĩũlũ wa maũndũ makonetye makaũ ala methĩawa nthĩnĩ wa mĩsyĩ, na mũno mũno makaũ ma mĩvaĩ, makaũ katĩkatĩ wa aka na aũme, nũndũ nĩmaingĩvĩte mũno na nĩmongelekile. Ũkaatĩĩa ũndũ kũũtinda kũneenetwe, no ũkathi mayela maitũ, o na ũkathi seli sya polisi, wenda ũkethĩa anake na atumĩa ala makwatĩtwe na aingĩ mũno, na aingĩ mũno kwĩ aka na vaasa. Kĩtumi yake nĩkĩ? Tondũ vala tũvikie, aũme nĩmambĩĩe ũvinyĩĩwa makilĩtye, na aka namo nĩmaendee kwĩtetea. Vala manatwĩe mavinyĩĩwe nĩmaendee na kũkĩla, lakini mũvaĩ wa mwanake kana wa mũndũũme nũendee na kũvinyĩĩwa na nthĩ. Ĩngĩ Mwendo nĩwaweta kana kĩeleelo nĩ kũkita na kaũ wa kĩmĩvaĩ na kũtetheesya ala makwata ũkũno ũũ kũkwata aki syoo, vamwe na kũneena namo no kana kumya mesilya asu isũanĩonĩ syoo. Kwoou twoona nũseo twambĩĩe kũmanyĩsya andũ na twambĩĩe kũvundĩsya andũ syĩndũ ila maĩlĩte kwĩtha masyĩsĩ. Nthĩnĩ wa workshop ĩla twĩtha nayo ũmũnthĩ na ũnĩ tũkĩvundĩsya, twĩtha tũineenany'a ĩũlũ wa kĩndũ kĩtawa gender based violence victim support, yaani kũtetheesya mũndũ ũla wĩsĩlĩte mathĩnanĩ aya aume mathĩnanĩ, na tũitetheesya kũneena na andũ nĩ kenda maeke kwĩka maũthũku. Maũthũku aya ti maseo kwa andũ, o na ti maseo kwa Ngai, o na nĩĩkwatya ti maseo kwa Satani. Mwendo nĩwaweta kana maũvundĩsyo aa nĩmakũtetheesya vanene kũola syĩko sya kaũ wa kĩmĩvaĩ, na ila waweta ta syambatĩte mũno vaa kauntinĩ ya Kitui. Twĩ na kĩmanyĩsyo twĩ nakyo, twĩ na University of Nairobi, yĩ na maprofesa, na sukulu ĩngĩ yĩtawa Capacity and Training Institute, ĩla nĩthĩawa nĩ academic dean wayo, nĩ kenda tũvundĩsye andũ maũndũ aya, na andũ ala tũũmanyĩsya na asikalĩ ma prison, asikalĩ ma polisi, ala metawa SIPO, na alimũ, na mapasta, na andũ ma counseling psychology, na kĩla mũthemba wa athũkũmi nĩmo tũendee na ũvundĩsya, nĩ kenda kũendee na ũnyiva mĩũkitĩle, nũndũ andũ meũkitaa mĩũkitĩle mĩthũku. Kwoou makaũ aa matonya kũthela na kũmanyĩsya andũ makamanya kĩla maĩlĩte kwĩka, na nĩĩkwatya movundĩsyo taa no maole makaũ ma mĩthemba ĩsu. Mavundĩsyo aa nĩmakũendeea ĩngĩ va mũthenyanĩ wa ũnĩ va mũsyĩnĩ wa Kitui, vala makundi aa makũendeea na kũkwata mavundĩsyo asu, no kana kwĩthĩa maitetheesya ene nthĩ kũkita na kaũ wa kĩmĩvaĩ kauntinĩ ya Kitui. Kĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nayo ĩvindanĩ, ene nthĩ kana aĩmi maendee na ũkwata ngetha mĩũndanĩ yoo, ũkany'o nĩwaumw'a kwĩ ala methĩĩtwe mailika mĩũndanĩ na kũng'ea lĩu wa ene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o, na mũno mũno kũya ngalĩkonĩ ya Kangundo. Ũkany'o ũũ nĩ kuma kwĩ mũnini wa kivu wa kĩvalo kya Ĩsinga, Lenny Kilonzo, ũla waelesya kana lĩu wĩng'ewa mũno mũno masaanĩ ma ũtukũ, na ala me na mĩtuo ĩno me mũteonĩ wa kwosewa matambya mai ma kĩmĩao. O ta ũu nĩwendaa atandĩthya kũĩkĩĩthya kana maviasala moo me na asungi ma ũtukũ, no kana kũola syĩko sya ũsangili ila syongelekete mũno. Twelewe mbeange nĩwe Boni Mũtĩsya. Mũnini ũyũ wa kivu eweta kana ũng'ei wa malĩu mũũndanĩ nũendee na kwĩkinyĩa na kwongeleka mũno isionĩ ithi, na ĩngĩ kana ve na ũelu mũnene ala mekwĩthĩwa maitwaĩsya ũng'ei wa lĩu mĩũndanĩ mosewe matambya, kwĩthĩwa maendee na ũthyũ ũvathũkanu na mĩao na kũvĩngĩĩsa aĩmi mĩũndanĩ yoo. Kana twĩ na ripoti sya amwe maitũ, o ala mateenda ũtethya wĩa, meenda ĩkala mana. Mbemba ii Ngai ũtũathimĩaa nasyo syĩ mĩũndanĩ nĩsyambĩĩsye ũkonyolangw'a, na tũndũmanyie kana nosyo siũvĩvw'a kũu matukanĩ, sokonĩ wa Kangundo, soko wa Tala, na soko wa Mũlingana, Mathathi, na Maseno. Na mũno mũno vaa kwa Akamba Market. Nĩtwaumya ũkany'o kwa andũ asu. Mũndũ w'onthe ũkũvĩvya mbemba yu, no mbaka vethe mũvango mũseo akatũtavasya mbemba auie va, soko yĩtawa ata, na ũla ũkũta mbemba aumisye va. O ta ũu, maũndũ makonetye ũng'ei na ũsangili amendaa ene matuka kana ene maviasala kwĩkĩĩthya kana kwĩna ũsesei, na mũno mũno kũandĩka asungi ma wĩoo ala matonya kũtetheesya kũsunga malĩ yoo. Kwĩthĩwa matuka ma ene nthĩ methĩĩtwe maivithũkĩwa na kũtũlwa nĩ nzangili masaanĩ ma wĩoo. Aiweta ethĩwa atandĩthya makethĩwa maosa matambya na kũandĩka asungi, kĩĩ no kĩtetheesye vanene kũola ũvungũlu wa mũuo. Twenda ũtũngĩa ekali ma ivalo isu syonthe mũvea, nũndũ kumĩlĩĩla last year kũka ũvika vala twavika yu, nĩmũtũtethie nesa, mwatũtethya vyũ kũlia ũsalama, nũndũ tũyĩ na incident mbingĩ sya maũng'ei, eka o tũnyamũ o tũnini tũũ tũtathelaa twĩ masokonĩ. Na andũ ma masoko, thĩna woo nĩ maiandĩkaa ma watchmen, nũndũ tũtonya ia malĩ yaku ya 100,000 ndukanĩ, na ũisyoka mũsyĩ ũkakome. Ũsu no ũndũ ũmwe wa kwosa mbesa isu vengi ũkalĩkya lelũnĩ, syũkoswa nĩ ũla mũvĩti ũla ũvĩtĩte mbee. Kwoou ma watchmen maandĩkwe masokonĩ maitũ, andũ makwatanaa o elĩ atatũ, nduka isu syonthe ikaandĩkwa ma watchmen elĩ, makasungana, mũyĩvaa mbesa collectively. Yu kumana na kwongeleka kwa ũsangili na syĩko sya ũng'ei, eweta kana kĩsomo nĩkyo kĩtonya kũveta syĩko ta ithi. Emenda asyai kwosa matambya na kũtwaa amanyĩw'a masukulunĩ, no kana methĩwe mena kĩsomo kĩtonya ũmatetheesya nthĩnĩ wa kũkita na maũndũ ma kĩmĩkalĩle. Kana silikalĩ yu mũvango ũla wĩ naw'o nĩ syana syonthe ila ineekie mũtiani wa standard 8, 100% transition nĩ ya lasima, ti ya kwĩsũvanĩa. Kwoou we mũsyai, wĩ na kana ũtanamba ũtwaa sukulu, na ndwĩ na kĩtumi kĩseo kya ũlea ũtwaa kana ku kĩlasinĩ form 1, wĩ na kĩtumi kĩseo, na wĩ na thĩna wĩ naw'o, ũka maovisinĩ ma silikalĩ, tũũtetheesye vala tũtonya. Ĩndĩ nũndũ no twĩsĩ amwe maitũ na atulu na mendaa ĩkala mana, nĩtũosaa atũa, twose mwana tũtwae sukulu, naku we mwaitũ na anau. Nĩwĩsĩ tweeka kĩu, naku nũũtwawa sukulu. Na sukulu ya mũsyai nĩmwĩsĩ nĩ yĩva? Vai sukulu ĩngĩ ya mũsyai eka yela. Nũũthi Masakũ kana mayela ala me vaa vakuvĩ, nũndũ silikalĩ ndĩunya malĩ yayo ĩtũmĩe syana isome, naku wĩkalĩte nthĩ ũteenda osa atũa. Matambya ta aya aweta matonyeka ethĩwa atongoi isionĩ sya ndũanĩ vamwe na alimũ makakwatĩanĩa kwaĩlya maũndũ ma kĩsomo, na kwĩkĩĩthya kana isionĩ syonthe sya ndũanĩ vai na amanyĩw'a manekala mana mateũthi masukulu. Na nditũngĩa asili mũvea, mameneja ma villages na nyũmba kumi kwa yumla sya andũ asu onthe Singa location, nũndũ wa wĩa mũseo kwĩkala maitũnenga ũvoo wa matũa ũndũ mavw'aa, na ĩndĩ alimũ nenyu vile vile ma masukulu ala twĩ onamo vaa, nĩtũũmũtũngĩa mũvea nũndũ wa ũkwatĩĩa sukulu, na mũnatwĩkie nesa last year, syana sukulu sitũ syĩĩkĩte nesa. Kwoou twenda ũmũthuthya mwongelangange vitii ĩsu mwĩ nayo nũndũ wa mwaka ũũ, kana transition, kĩsomo kĩĩ ũndũ kĩendee, wĩsaĩthya syana sitũ nĩsyatha syĩ na kĩsomo, na ĩndĩ nthĩ yĩthĩkala yĩ nzeo, kana kũu kwitũ kwĩthĩkala kwĩ kũseo, nũndũ andũ ala masoma, andũ ĩla masoma, maũndũ mathũku nĩmathelaa. Kĩsomo kĩ ndũanĩ, ũsu nĩ ũthwii wa ndũa. Nĩenda ũtũngĩa kĩtese kĩĩ kana TV ĩno mũvea, nũndũ nĩmeĩkala kwa mara kwa mara mayũka kũla tũĩ, tũkamanenga ũvoo, na ĩndĩ namo maitwosea, maitwĩkĩa kĩsevenĩ, nĩ kana ĩndĩ twonany'e, andũ mamanye, mbaitũ mamanye kana letiũ nĩ nzeo, kana information nĩ kũvulwa kwa kĩla mũndũ, nũndũ nditonya ũvika kĩla vandũ. Kwoou nũndũ wa kĩu kya station ĩno, kana ene tũmeme tũũ, letiũ ĩno, TV ĩno, twĩmũtũngĩa mũvea mara kwa mara kũmũkokaa tũkaneenany'a o nenyu. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Nake mũndũũme ũmwe wa ũkũũ wa katĩkatĩ na ũla ĩngĩ nĩ mwĩsilĩlw'a wa syĩko sya ũng'ei nĩwakũnwa nĩ ene nthĩ nginya atiwa nĩ thayũ ĩtina wake ena esilĩlw'a angĩ elĩ ala mekĩiwe mbĩnĩnĩ na masiiwe kĩsesenĩ kya volisi kya Makutano ma Chumbĩ kũkitanĩw'a mayũya mbetili ya ĩloli sokonĩ wa Makutano ma Chumbĩ. Kũatĩanĩa na ngũsĩ sya itho nĩ kana ĩtina wa esilĩlw'a aa kũkitanĩw'a mayũya mbetili isu, elĩ mekĩiwe mbĩnĩ vau kwa vau, na ũũ ũmwe atata kũtoloka na mota yake aelekele ngalĩkonĩ sya Masakũ, na nĩvo avika kĩsionĩ kya Katelembu mota yake ĩthelile mauta, na ene nthĩ ala memũsembanĩtye mamũvithũkĩa na kũmũkũna mũvaka atiwa nĩ thayũ. Mwĩĩ wake nĩwosiwe nĩ maovisaa ma volisi ma Masakũ ala ĩtina wa kũvika nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Machakos Level 5 matũmiwe matwae mwĩĩ ũũ sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4. Kĩokonĩ kya ũmũnthĩ nakũnĩwa simũ nĩ mũndũ eĩ o msafiri vala wona commotion katikati wa andũ ma bodaboda na mbĩa ũvw'a mũthemba wa kaũ kĩsionĩ kya Katelembo. Na kwa mĩtũkĩ nauma na noosa kamota nasemba kĩsionĩ kĩu vala neethĩa mwĩĩ wa mũndũ ũla wĩ ũnavũthwa mwaki, na ĩla nakũlĩĩlya neewa nĩ aũme mekũya betri malolinĩ matũmĩĩte nzĩa ya kũsafirisha tũmota. Vala ũmwe ũla ĩne mota wakũna mũndũ wa bodaboda na kyũme ĩkwete, na osa mota atoloka, na ĩvo asembanw'a na andũ ma bodaboda ala angĩ mũvaka kĩsionĩ kya Katelembu, opposite A&L Hotel. Nĩvo wavũĩwa mpaka kũkw'a na avuthwa na mwaki. Kĩla ndonya ũneena na kwasya nĩ kana andũ twĩthei twĩ angalifu mũno mũno mũndũ ũla ena mũvango wa kũka kũya kĩsionĩ kya Masakũ. Nĩtĩmanyie, nĩmwonie free zone Masakũ, na itwĩ twaisye, "This is a no-go zone for any thief," kana kwa kĩng'ei chochote, paa mũsyĩnĩ wa Masakũ tũikwĩtĩkĩla ũng'ei. Kala kangĩ, mwĩĩ nĩwooswa na asikalĩ maitũ ma vaa Masakũ, na nĩtatwaa vaa General Hospital Level 5 Masakũ mortuary, na tweethĩa ndĩũthũkũma, na yu mwĩĩ nĩwatwawa sivitalĩ wa Kathiani Level 4 mortuary. Nĩvo wambatw'a oyu nĩ ngalĩ ya volisi. Kwoou andũ maitũ ma bodaboda, twendei na ũthũkũma, tũleei ũng'ei, na twĩkĩei bidii wĩanĩ witũ. Kĩla tĩũmantha kwa nzĩa ĩla ĩlĩte, nokyo Ngai ũtũathimĩte. Asanti. Ĩla twavika Level 5, ala me vau kana attendant ala me vau matwĩa kana vai maikwosa mĩĩ nũndũ bado machine sinambĩĩa ũthũkũma. Na nũndũ tayari mwĩĩ nĩ mwĩĩ mũvuthe, tĩĩ tũtonya ũtia vau ĩvianĩ, o twa asikalĩ masya nĩ meũmantha ũndũ mwĩĩ ũsu ũtwawa Kathiani Level 4. Amwe ma ateti kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya nĩmekwenda ayumbe vamwe na atongoi kuma isionĩ ii masukumĩe na kũvĩtũkĩthya mũtalatala wa mũndũ ũmwe kula ĩmwe silingi ũmwe ayumbe masyoka ĩngĩ syĩkalonĩ. Matongoew'e nĩ mwene nthĩ ũmwe na ũla nĩ Linus Gushu kuma Juja, ene nthĩ aa me na wia wa ũndũ ateti methĩĩtwe maithũkũma isionĩ ila syĩ na andũ aingĩ methĩĩtwe maivinyĩĩkĩka maiweta kana ve na vata kĩla mwene nthĩ akanengwa aki na kũyĩkĩĩthw'a kana mainavinyĩĩkĩka na waanĩa wa malĩ ya silikalĩ wĩ na wĩananu. Nĩ mamwenda mũnini wa President Rigathi Gachagua akwatĩanĩe na ayumbe kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya kũĩkĩĩthya kana mũtalatala ũũ nĩwavĩtũkĩthw'a. Na akipewa pesa zaidi, tunajua atatugawia kwa sababu tunamwamini. Kwa hapo mbeleni tulikuwa tunapata pesa kidogo sana ya bursary, kwa sababu sisi ni wengi. Na unajua zaidi tumeongezeka. Kwa hivyo tungependa wapewe kulingana na wingi wa watu. Tungetaka hiyo nini iongezwe, kwa sababu hata mtoto akiwa boarding, ukimlipia 8,000, mzazi anaitishwa ngiri kama 40. Sasa mzazi hana uwezo wa kulipa hizo zingine. Tupigane sana ili tuone kumeongezwa kitu kidogo. Ningeomba wabunge wetu wakifika huko bungeni, waende na msaada hiyo ya nini, tuwe tukipewa pesa na wingi wa kila eneo, na ndio one shillings, one vote. Jambo lingine ningeuliza our deputy president kuhusu Mount Kenya region, tuweze kuweka hawa viongozi wote ambao wamechaguliwa, tuwaweke pamoja, ndio tuweze kutembea hii safari tukiwa pamoja, bila mtu yeyote ambaye atapinga maendeleo ya kiserikali katika Mount Kenya region. Kwa hivyo ningeomba wale ambao wanajiunga wakijifanya ati wanaweza kuwa na deputy mwingine, sisi hatuna deputy president mwingine, ni yule tu mmoja, Rigathi Gachagua. Kwa hivyo tungeomba Your Excellency uweze kuweka watu wa Mount Kenya pamoja, ndio tuweze kusukuma ajenda ya serikali tukiwa pamoja, bila mtu yeyote ambaye atapinga ajenda ya serikali.